Sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn ac yn cadw'n saff. Yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i arddangos i bawb sut i newid y cyfraniadaeth o'r sgrin neu arddangosfa ar eich cyfrifiadur yn y cefngrefn weithrededd Linux. Ynglŷn at y gair cyfraniadaeth, dwi'n wedi edrych yn y geiriadur ar gyfer y Saesnig resolution ac mae'r gair sydd yn ei gynnig draniad sydd yr un gair fel y gair ar gyfer component. Felly, i fod yn fwy enwedig, dwi'n wedi ychwanegu yr oldodiad iaith i cyfeirio at y Saesnig resolution yn ytrach na component. Dwi'n teimlo mae'r terminoleg hwn yn digon anelwig i cynnwys yr ystyr ar gyfer y Saesnig resolution ac oherwydd hyn y gallwn ni yn ei defnyddio yn y sefyllfa hon sydd yn angen i fod yn ychydig yn fwy arbenigol. Ond os ydych chi'n yn gytuno, newch yn rhydd i adael eich sylwebau yn y blwch sylweb fel arfer, ac hefyd os mae gyda chi unrhyw sylweb arall, gwnewch yn teimlo groesawyd i adael sylweb hynny hefyd. Diolch yn fawr yn ymlaen am unrhyw ymateb. Ar y sgrin ar y foment, mae'n dangos y desg wynebedd pan dwi'n yn cic cychwyn y gyfrifiadur yn y cefngrefn weithrededd Linux sydd gyda fe y dosbarthiad Pop OS sydd yn seiliedig ar y dosbarthiad Ubuntu. Fel dach chi'n gweld, yn enwedig ar y cornel yr ochr de gwelod, mae'r testun yn edrych yn fawr, ac i dweud y gwir, mae'r llun hwn yn edrych yn well nag yn y dirwedd, oherwydd yn y dirwedd mae'r arddangosfa gyda'r cyfraniadaeth oddeutu 1920 yn lled ac yn 1080 yn uchder. Felly, mae'n hyn yn petrial gorweddol hir Gael fel y teledioedd yn y dyddiau hyn, ond fel dach chi'n gweld ar y sgrin ar y foment, mae'n dangos y desg wynebedd sydd yn petrial, ond ddim cyn eiled ag yr teledioedd o'r dyddiau hyn, oherwydd mae'r cyfraniadaeth ar gyfer yr sgrin hwn oddeutu 1924 yn lled ac 728 yn uchder, ond ar sgrin sydd yn hir Gael fel y teledioedd heddiw, mae'r delweddau ac hefyd y testunau yn cael ei ymystynadwyd, felly maent nhw yn edrych yn gormod yn eang ac mae'n teimlo yn diethyr neu yn naierol i weithio yn y cefngrefn weithrededd hon. Felly roedd angen i mi i drwsio y cyfraniaeth y sgrin hwn. Felly, sut i wneud hyn? I wneud bod sgrin yn defnyddio y cyfraniadaeth sydd yn fwy debyg i'r cyfraniadaeth o'r teledioedd heddiw yn ytrach nag yn fwy debyg i'r teledioedd oddi wrth y 70au neu 80au. Wel, yn arferol, y gyntaf beth yw i mynd i'r gosodiadau ar gyfer yr desg wynebedd ac yn uwchben y cefngrefn weithrededd Linux Pop OS. Dwi'n yn defnyddio y desg wynebedd KDE Plasma, ac felly dyma'r gosodiadau cefngrefn ar gyfer KDE Plasma, ac i dod o hyd o'r gosodiadau ar gyfer yr arddangosfa, dwi'n yn unig yn angen i mynd i'r panel ar y ochr chwith ac i sgrolio i lawr ac i clicio ar y dewisiad ar gyfer yr arddangosfa a sylwedydd neu gwyliwr, ac wedyn i cyrraedd at y sgrin hwn i cyflunio y gosodiadau ar gyfer yr arddangosfa neu sylwedydd neu gwyliwr,
Ar y tro gyntaf, pan wnes i hyn, nid oedd y diwylliad ar gyfer y Cydranniadaeth Gywir, sef 1920 yn ehangder ac 1980 yn uchder ar gael, fel yn dangos yn nawr ar y sgrin. Roedd angen i mi i ychwanegu y diwylliad hwn i mewn i'r panel cyfluniad hwn. Felly, sut wnes i hyn? Yn gyntaf, roedd angen i mi i gychwyn terfynell fel hyn yma, ac yn arferol ar y desgwynebeddau Linux, mae'r gorchymyn gyda'r bysylltu, rheoli, symud a'r llythren T yn ei fwyso i lawr yn yr cydamser yn gallu cychwyn yr terfynell ar y desgwynebedd. Ond os nad yw hynny yn digwydd, yn arferol, gallai y defnyddiwr yn mewnbynnu ar yr gorchymyn rhedeg, yr enw o'r meddalwedd fel console gyda'r C ar y dechreuad, neu XFCE cysylltnod terminal, neu terminal, ac byddai hyn yn cychwyn y terfynell yn dibynnu ar yr blas o'r desgwynebedd, yn enwedig ai ydy hi yn seiliedig ar KDE neu GNOME, gyda'r KDE ei hunan yn seiliedig ar y llyfrgelloedd datblygiad Qt neu Quasar Technologies, ac hefyd gyda'r GNOME ei hunan yn seiliedig ar y llyfrgelloedd datblygiad o GTK neu GNOME Toolkit. Wedyn, gyda'r terfynell yn ei dangos ar yr sgrin, y cam nesaf yw i mewnbynnu y gorchymyn X-Rander, sydd yn dangos y manylion ac hefyd y cyfluniadau sydd yn rhededig ar gael ar gyfer yr arddangosfa, ac y peth sydd yn bwysig i sylwi arno fe yw yr enw ar gyfer y dyfais arddangosfa. Yn y sefyllfa hon, mae'r enw VEC-A1, ond gallai hynny yn newid ar gyfer caradweddau eraill. Ac hefyd, yn isod, mae'n dangos y 4 cyfluniad oedd ar gael, yn cynnwys y cydranniaeth, gyda'r KDE ei hunan yn seiliedig ar y llyfrgelloedd datblygiad Qt neu Quasar Technologies, ac hefyd gyda'r GNOME ei hunan yn seiliedig ar y llyfrgelloedd datblygiad o GTK neu GNOME Toolkit. Wedyn, gyda'r terfynell yn ei dangos ar yr sgrin, y cam nesaf yw i mewnbynnu y gorchymyn X-Rander, sydd yn dangos y manylion ac hefyd y cyfluniadau sydd yn rhededig ar gael ar gyfer yr arddangosfa, ac y peth sydd yn bwysig i sylwi arno fe yw yr enw ar gyfer y dyfais arddangosfa. Yn y sefyllfa hon, mae'r enw VEC-A1, ond gallai hynny yn newid ar gyfer caradweddau eraill. Ac hefyd, yn isod, mae'n dangos y 4 cyfluniad oedd ar gael, yn cynnwys y cydranniadaeth oedd yr uchaf ar yr amser hon. Fel dach chi'n gweld, nid oedd yr cydranniadaeth gywir ar gyfer fy sgrin, neu arddangosfa, neu sylwedydd, neu gwylwyr ar gael, sef 1920 yn ehangder, gyda'r 1980 yn uchder. Felly, y gorchwiliaeth nawr oedd i ychwanegu y diwylliad ar gyfer y cyfluniad hwn i mewn i'r rhestr o cyfluniadau. Felly, i wneud hyn, y cam nesaf oedd i mewnbynnu
yr gorchymyn XVT, ac wedyn gwagleu, ac wedyn y rhif ehangder o'r cydranniadaeth, ac wedyn gwagleu y rhif uchder o'r cydranniadaeth, sef XVT gwagleu 1920 gwagleu 1980. Ac wedyn roedd angen I pwyso ar y botwm doddiad neu dachwelyd, ac wedyn mae'r gorchymyn XVT yn allbynnu y manylion pwysig ar gyfer yr cyfluniad o'r cydranniadaeth hon, yn cychwyn gyda'r gair mode line, ac wedyn yn y dyfynod dwbl y cod ar gyfer yr cydranniadaeth hon, ac wedyn y data ar gyfer y cyfluniad o'r cydranniadaeth hon yn terfynu gyda'r gair arwydd ychwaneg V-sync. Wedyn, y cam nesaf oedd I gopio yr holl llinell wedi y gair mode line a gwagleu yn dechrau gyda'r dyfynod dwbl ac yn diweddu gyda'r gair ychwaneg V-sync, ac wedyn ar y llinell newydd I mewnbynnu y gorchymyn sudo, wedyn gwagleu, wedyn x-randr, wedyn gwagleu, wedyn yr arwydd namin, new mode, gwagleu, ac wedyn roedd angen I pastio I mewn yr holl linell oedd wedi ei copiwyd o'r blaen, ac wedyn I pwyso y botwm dachwelyd neu doddiad, ac wedyn oherwydd mae'r gorchymyn hwn yn defnyddio y gair sudo sydd yn cynrychioli y geiriau Saesnig super user do sydd yn rhoi y caniatadau I rhedeg y gorchymyn hwn fel amwyneddwr y periant hwn roedd angen I mewnbynnu y cefrynnar ar gyfer yr amwyneddwr, ac wedi hyn roedd angen I mewnbynnu gorchymyn sudo arall sef sudo gwagleu x-randr gwagleu namin add mode gwagleu, ac wedyn yr enw o'r device oedd wedi ei nodwyd o'r blaen sef VXR1 yn y prif lythyren, ac wedyn gwagleu, ac wedyn yn y dyfynodau dwbl y cod ar gyfer yr cydranniadaeth sef 1920 x 1980 tanilellu 60.dim. Ac wedyn roedd angen I pwyso y botwm doddiad neu dachwelyd. Ac wedyn os rydyn ni mynd yn ôl i'r gosodiadau cefndrefn, ac wedyn I diwys ar y panel ar y chwyth y diwylliad arddangosfa a sefydlydd neu gwylwyr, rydyn ni'n yn dod I mewn i'r sgrin hwn, ac fel ydych chi'n gweld, mae'r cyfluniad ar gyfer yr cydranniadaeth Gywir ar gyfer y sgrin, sef 1920 gyda'r 1980 yn nawr ar gael. Wedyn, y cam nesaf oedd I clicio ar y botwm cymwysio ar yr ochrydau gwelod, ac yn sydd ymlaen. Fel dach chi'n gweld, mae'r delweddau a testunau yn mynd yn llai, ac mae'r cydranniaeth o'r sgrin yn ymyhangu I edrych yn fwy debyg i'r cydranniadaeth o'r teldioedd o'r 2020. Ond, gyda'r testunau a delweddau yn nawr yn y gyfrannedd Gywir, ac nid yn edrych fel roedden nhw yn ei ymystyngiadwyd, roedden ni'n yn temlo roedd y testunau nawr yn rhy fach, ac fydda hi'n gwell I mi I fod y testunau yn ychydig yn fwy ond yn cadw yr un cyfrannedd fel hyn. Felly y cam nesaf oedd I ychwanegu rhyw cydranniadaeth
i mewn i'r sgrin cyfluniad gyda'r un cyfrannedd, ond gyda'r cydranniadaeth nid mor uchel. Felly, yn ôl i'r terfynech, mewn bynnais, unwaith eto y gorchymyn extrander, ac unwaith eto y gorchymyn ec-VT, ond nawr gyda'r ehangder ac uchder o'r cydranniadaeth sydd yn yr un cyfrannedd, ond nid mor uchel yn y manylion, sef 1600 yn lled ac 900 yn uchel, ac wedi mewnbynnu y llinell hon i mewn, fe dangosodd ar y sgrin y manylion ar gyfer y cydranniadaeth hwn yn dechrau gyda'r gair mode line, ac wedyn yn union fel o'r blaen, copiais i y llinell wedi yr gair mode line, ac wedyn mewnbynnais i llinell gorchymyn arall, sef pseudo gwagleu extrander gwagleu namin new mode gwagleu, ac wedyn pastiais i mewn y llinell oedd wedi yn newydd ei copiwyd, yn dechrau gyda'r cod ar gyfer y cydranniadaeth hon yn y dyfynod dwbl, sef 1600 x 900, ac yn diweddu gyda'r gair ychwaneg V-sync, ac wedyn pwysais i ar y botwm dodiad neu dychwelyd, ac wedyn mewnbynnais i llinell gorchymyn arall, sef pseudo gwagleu extrander gwagleu namin add mode gwagleu, ac wedyn yr enw o'r defaith arddangosfa neu sylwedydd neu gwylwr, sef V-1, ac wedi gwagleu, ac wedyn yn y dyfynodau dwbl y cod o'r cydranniadaeth hon, sef 1600 x 900 tanilellu 60.00, ac wedyn pwysais i ar y botwm dychwelyd neu dodiad, ac wedyn yn ôl gosodiadau cefn-drefn, diwysais i yr arddangosfa a sylwedydd neu gwylwyr, ac yna'r diwysais i yr dywisiad sydd nawr ar gael, sef y cyfluniad ar gyfer y cydranniadaeth 1600 a 900, ac wedyn cliciais i ar y botwm cymwisio, ac wedyn sydd ymlaen, fel dach chi'n gweld, newidodd y sgrin i edrych yn fwy gyda'r testunau a'r delweddau yn cadw yr un cyfrannedd fel o'r blaen, ond nawr yn edrych yn fwy, ac roedd hyn yn yn well i mi i weithio yno fe. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei ganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iawn a hwyl.